Naalakkersuisoqarfinni sulisut isumasioqatigiinnerinut ataatsimiinnerinut workshoppernerinullu aningaasartuutit amerleriapiloornerat Anna Wangenheimip uissuummissutigaa. Jeg synes, der bliver afviklet enormt mange seminarer. Isumasioqatigiinnerpassuit tigussaasumik inerneqarneq ajortut amerlavallaarsoraakka. Takornariartaat nioqqutissanik ilaatigut useqarluni Tasiilamut tikinneranut tunngatillugu aamma takusaqarumaarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli sammisaqaqqaassaagut. Silami allanngoriartorneranut attuumassutilimmik ajunaarnersuarmut assingusumik ajornartoornermi aalisartut piniartut savaatillillu inuussutissarsiorlutik ingerlatsinerminni ikiorserneqarsinnaalernissaannut Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortap Agathe Fontainep siunnersuutaa Inatsisartuni ullumi siullermeerneqarpoq. Aningaasatigulli qanoq naleqassanersoq qaqugukkullu ajunaarnersuartut naliliisoqartassanersoq illuatungiliuttuninngaanniit paaseqqaarusuppaat. Nunatta avannaani ukioriartornerani sila unerisimajunnaartarpoq, aalisartullu eqqugaanerluttarput. Soorlu ullorpassuit aalisarsinnaajunnaartarlutik. Ajornartuuinnarlutik ajornartoortaramik piniartut aalisartut ilai tamarmiunngikkaluartoq. Ilaqutariit arlariit inissitseqarniarnik ajornartoornerminni atsikipiluttuartarsaasmut. Ikiorsiissutinillu kommunimut qinnuteqarniaraangamik aporfippassuaqartartoq ippassaq oqaluttuaraarput. Ajornartoornerminnilu aningaasatigut ikiorserneqarsinnaalernissaannut aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqassasoq Inatsisartuni ilaasortap Agathe Fontainep siunnersuutigaa. Tamakku qaangerniarlugit piaartumik pisoqartillugu ikiuisoqarsinnaanera taanna anguniarlugu. Naalakkersuisoqataasullu siunnersuummut isumaqataapput. Tassa Siumuminngaanniit tunngaviatigut taperserparput paasilluarlugu. Illuatungiliuttuniillu siunnersuummut isumaqataagaluarlutik aningaasatigut qanoq naleqarnissaa qaqugukkullu ajunaarnersuartut nalilerneqartassanersut ilaatigut akissutiseqqaarusuppaat. Apeqqutit tamakku eqqarsaatigalugit ataatsimiititaliami ingerlatitseqqippugut, taakkua qulaajarneqarnissaat pingaaruteqarmat. Oqallinnerlu tamaanga naammassinngilaq. Apeqqutit taakkua qulaajarneqassapput, taakkulu qulaajarneqareerpata isummersortoqaqqissasoq naatsorsuutigineqassaq. Inatsisillu suliarineqarnerani Naalakkersuisuniit ikiorsiinissamik periarfissiisumik inatsiseqarnera erseqqissarneqarpoq. Taassumalu inatsisip allanngortinneqassasoq nassuiaatigineqarluni. Taamaattumik allannguutissamik siunnersuuteqarput. Siunnersuuteqartorli Naalakkersuisut isummernerat nuannaarutigaa. Qujanarpoq allannguutissatut siunnersuutaanni tassani iliuuseqarniarmata itigartitsinnatik, taamaammat neriulluarpunga uani aamma eqqartuinermi qulaarneqartussaassagami immaqa sorpiaat ukua kikaalaqutaasartut. Inatsisartuni aappaagu upernaakkut ataatsimiinnermi allannguutissatut Naalakkersuisuniit siunnersuuteqartoqarnissaa innersuussutigineqarpoq. Tamannalu siunnersuuteqartup tuaviornerusumik suliarineqassasoq piumasaqissamaarpaa. Naalakkersuisut suliaqariarunik piumasaqaatit assigiinngitsut soorunami pinngitsoorneqarnavianngillat, kisianni qujanassaaq ilaqutariit taamatut nalaataqartartut ikiorserneqarnissaat isumaqarpunga pissariaqarluinnartoq. Ajornartoornermi ikiorsiisinnaanermut aningaasaateqarfimmik pilersitsinissaq pillugu siunnersuut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarpoq. Inatsisartullu ataatsimiinneranni maajip ulluisa 30-anni aappassaaneerneqarpat oqaluuserineqaqqissalluni. Aasianni innarluutillit ineqarfissaat ukiuni 30-ni utaqqisaareerluni sisamanngormat atoqqaartinneqarpoq. Borgmesterip oqarnera naapertorlugu aningaasaliissutit ukiumiit ukiumut allamut nuunneqartarmata suliniut taama sivisutigisumik naammassiniaasaarneqarpoq. Nammineq inigisaq, timigissartarfik, assassortarfik, inersuarlu katersuuffiusinnaasoq. Aasianni innarluutilinnut 18-inut ineqarfissaq maajip sisamaani ammarnersiorneqarmat tamakkua tamarmik innarluutilinnut arlalinnut piviusunngorput. Tamanna Qeqertalik Kommunimi innuttaasunut innarluuteqartunut isumaqartorujussuusoq Inuit Ataqatigiit sinnerlugit borgmesteri Ane Hansen oqarpoq. Kommune Qeqertaliummi kommunalbestyrelsianut innarluutillit nalinginnaasumik inuuneqarnissamut tunngavissagissaarnissaat pingaarnerpaasoq taassuma ilanngullugu oqaatigaa. Sanaartugassarli Aasiaat kommunalbestyrelsiata ukiut 30 matuma siorna akuersissutigigaluarpaa. Aatsaallu maanna piviusunngorneranut aningaasat allanut atorneqartariaqartarsimanerat borgmesterip Ane Hansenip pissutaatippaa. Sinnattoq piviusunngortoq. Soorlu Kangaatsiami maanna atuarfiup iluarsaanissaa pisariaqarluinnarmat taanna ilaatigut salliutinneqarsimavoq. Kommune Kujallermi akileraarutip procentimik ataatsimik apparneqartussanngornera sulisartut nalunaaquttap akunnermussiallit malugivallaarnavianngikkaat Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni siulittaasoq Sulisitsisuusorlu qisuariaateqarput. Sukkuaq mamarineqarluar. Kommune Kujallermi innuttaasut ukiut tullianiit procentimik ataatsimik akileraarnakinnerulernissaat ullut 14-ikkaarlugit aningaasarsitartut maluginavianngikkaat Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni siulittaasoq Jakob Motzfeldt isumaqarpoq. Isertaqqortunerit ilimanarsinnaavoq taakkununnga 1 procentaat malinnarluartut. Kisianni ukua nalunaaqutaq akunnermussiallit eqqarsaatigalugit tassa ullut 14-inut oversarti taakkua annerusumik malugingaarnavianngilaat 1 procent. Neriniartarfittalimmik unnuisarfiutilik aamma taamak isumaqarpoq. Soorunami iluaqutaassapput kisianni malugineqassanersoq qularivara. Kujataamiut ukiup tullianiit procentimik ataatsimik akileraarnakinnerulerlutik 43 procentertalernissaat ippassaq aqqusinermi naapitatta aamma assigiinngitsunik isummersorfigaat. Tassa tusarluarnaqqaaraq. Taava sulinerput akilersinnaanerulersoq nuanneq. 1 procent. Annikerujorujorujussuarivara uanga. Annikivallaarpara. Kommunimut akileraarutip procentimik ataatsimik apparnera borgmester Stine Egedep ima nassuiaatissaqartippaa. Periarfissaqaratta marlunnik meeqqerivinnik akikilliliisinnaavugut imaluunniit skattimik appaasinnaavugut. Taannalu kingulleq qinerparput aqqutigissallugu. Isumaqaratta piffissanngortoq massakkut aamma maani Kujataani Kalaallit Nunaata sinneranut naleqqussarnissarput akileraartarnikkut. Kisianni tassa suliffeqarfiit anginerit akileraarummik appaaneq malugissagaat suliffeqarfiutilik isumaqarpoq. Suliffeqarfik angisoorujussuunngikkuni soorlu namminersornerullutik oqartussat suliffiutaanni malinnassaqaat 1 procentit. Kisianni naluara inuit ataasiakkaartunik malugineqarsinnaassanersoq. Kommune Kujallermi akileraarutip procentimik ataatsimik apparneqannginnerani ineqarnermut akiliut qissimineqarsimasariaqaraluartoq sulisartut peqatigiiffianni siulittaasoq oqarpoq. Akileraarut arpannginnerani taakkua soorlu ineqarnermut tunngasut, taakkua piorsaqqaaraanni taakkununnga akileraarutissagaluartoq atorluaqqaaraanni iluarnerussaaq. Taakku akii ullumikkut akisoorujussuarmik inissisimagallartillugit isumaqarpunga akileraarummi appaaniarneq inissaminianngitsoq. Akileraarummilli appaasoqarnera aamma iluaqutissartaqarsorineqarpoq. Iluaquteqassapput, inuit eqqarsalersissinnaagamigit skattip apparami uunga nuusaqaanga ilaa. Soorlu tamakkununnga pilersitsisinnaavoq. Kommune Kujallermi akileraarutip ukiup tullianiit procentimik ataatsimik apparneqarnera kommunip ukiumut 7 millioner koruunit tungaanut aningaasanik annaasaqaatigisussaassavaa. Aningaasat millionilikkaat sammiinnarallassavagut, tamatumuunali aningaasat Naalakkersuisoqarfinni atorneqartut sammissallutigit. Naalakkersuisoqarfinnimi sulisut aatsaat taama isumasioqatigiillutillu workshopperlutillu ataatsimeersuartigaat. Tamanna Anna Wangenheimip paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqarneranut aningaasaqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip akissuteqarnerani takuneqarsinnaavoq. Qamani tassa naalakkersuisoqarfinni sulisut isumasioqatigiinnerinut ataatsimiinnerinut workshoppernerinullu aningaasartuutit amerleriapiloornerat Anna Wangenheimip uissuumissutigaa. Jeg synes, der bliver afviklet enormt mange seminarer. Isumasioqatigiinnerpassuit tigussaasumik inerneqarneq ajortut amerlavallaarsoraakka. Taamaattumik aningaasat qassit isumasioqatigiinnernut atorneqartarnersut paaserusuppara. Afvikle de her seminarier. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut, ilageeqarnermullu naalakkersuisoqarfik immikkut maluginiagassaavoq. Taakkumi 2019-imi 4000 koruuningajaat isumasioqatigiinnernut, workshopinut, ataatsimeersuarnernullu aningaasartuutigisimariarlugit. 2022-mi aningaasartuutit atorneqartut 400.000 koruunit sinnerlugit aningaasartuuteqarsimagamik. Isumasioqatigiinnernullu aningaasartuutit taama amerlatigitillugit Anna Wangenheim piumasaqarpoq. Det synes jeg er en udvikling. Isumaqarpunga ineriartorneq una misissorluarneqartariaqartoq, akileraartartummi ukua aningaasaataat atorneqartut. Aningaasarpassuit angalanernut ataatsimiinnernullu atorneqartartillugit innuttaasut suut naatsorsuutigisinnaaneraat eqqarsaatigalugu Naalakkersuisut ammanerusariaqarsoraakka. For de penge. Naalakkersuisoqarfinni aqqaneq-marluusuni qulit aningaasartuutaat 2019-imi 2022-mut qaffariarsimapput. Assersuutigalugu isumaginninnermut, suliffeqarnermut, nunanullu imminermut naalakkersuisoqarfiup isumaqatigiinnernut aningaasartuutai 2019-imi 0 koruuniusut 2022-mi 1,5 million koruunit missaat aningaasartuutigineqarsimapput. Taamatuttaaq nunanut allanut inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisoqarfik aqqanileriaatingajammik atuinerusimavoq. Isumasioqatigiinnerillu taama aningaasartuutinik annertutigilersimanerat innuttaasunut iluaqutaanerusariaqartut Anna Wangenheim isumaqarpoq. Det er så enormt vigtigt. Isumasioqatigiinnerit eqqartortillugit pingaaruteqartorujussuuvoq innuttaasut peqataatinnissaai. Pissutigalugu massakkut qaffasissunik atorfillit politikerit kommuniniittullu innuttaasunit ungasissorujussuartut taaneqarsinnaasut kisimik aaqqissuunneqartarput. Tamannalu kikkut tamarmik oqartussaaqataanerat eqqarsaatigalugu ajornartorsiutaasoraara. Naalakkersuisoqarfiit marluk tassaasut nunanut allanut tunngasunut inuussutissaqarnermut niuernermullu naalakkersuisoqarfik aamma isumaginninnermut suliffeqarnermut nunamullu imminermut naalakkersuisoqarfik KNR-iminngaanniit attaveqarfigigaluarpagut, ilanngutassialli suliarinerani uterfigeqqinngilaatigut. Naalakkersuisoqarfiit taakkua marluk isumasioqatigiinnernut aningaasartuutaat sooq qaffapiloorsimanersut aningaasallu qanoq atorneqarsimanersut paaserusukkaluarparput. Dronit 35 Kievip silaannartaaniittut Ukrainep silaannakkut illersornissaqarfiata ataasinngornerup unnuaani nakkartippai, tamanna russit saassussinerisa nalaani pivoq. Timmisartuaqqat inuttaqanngitsut dronit nakkartinneqarmata inuit tallimat nunap illoqarfiisa pingaarnersaanni ikilerneqarput, Kievip sakkutooqarnikkut immikkoortortaqarfiani tamanna nalunaarutigineqarpoq. Dronit nakkartinneqartut ilaat Kievip kitaata nalaani inissianut tupput, allallu biilit uninngasunut tummata biilit ikuallalerput. Nipiliulillarmata annilaarnartorujussuuvoq, assingusumimmi tusaasaqarnikuunngisaannarpunga. Qulliit minutsini tallimani ikittaartareersullu susoqarnersoq ingerlaannaq paasivara. Najugaqarfimmalu eqqaani taama pisoqartoq paasilerakku annilaarpunga. Kievimi borgmesterip Vitali Klitschkop inissiaq aserortersimasoq alakkarterpaa russillu saassussimmatali saassussineq una annerpaajusoq taassuma oqaatigalugu. Dronit kamikazet illoqarfitta tungaanut ingerlaarput, raketsinilli pinaveersaartitsinermut aaqqissuussaqarnerput peqqutaalluni qujanartumik tamarmik nakkartinneqarlutik. Russit tyskinut sorsunnersuup aappaani ajugaanikuunertik Ruslandip illoqarfiisa pingaarnersaani Moskvami ukiumoortumik ippassaq nalliuttorsiutigaat. Sakkutuut persuarsiorlutik ingerlaaqatigiipput Ruslandillu præsidentia Vladimir Putin minutsini qulinni oqalugiarpoq. Maannalu russit Ukrainilu sorsunnerat pillugu ilaatigut ima oqaaseqarpoq. Ullumikkut atugartuussuseq aalajangiisumik allannguuteqaqqilerpoq. Nunatsinnut sorsunneq piusoq aallartinneqarpoq. Nunalli assigiinngitsut peqqarniisaarniarnerat akuerinngilarput. Nunaqqatigut Donbassimiittut illersussavagut uagullu isumannaatsuunerput qulakkeerlugu. Обеспечим свою безопасность. Tuluit kunngiat 74-inik ukiulik kunngi Charles pingajuat arfininngormat persuarsiornartumik kunngitut niaqoruserneqareernermi kingorna ullut pingasut ingerlasimatsiaannartut suleqqilereerpoq. Pisortatigoortumimmi pulaagaa siulleq tassaavoq Cambridge University's Whittle Laboratory. Tassani sulisut ilinniarnertuut silaannakkullu angallanneq pillugu aallartitat naapillugit. Cambridge University's Whittle Laboratorymi pulaarnermini misissuisarfik nutaaq ilaatigut takuniarpaa. Tassani timmisartut orsussaat silaannarmut mingutsitsinnginnerusoq inerisarneqarpoq. Umiarsuaq una takornariartaat takornarianik 245-ngajannik ilaasoqarluni Tasiilamut tikimmat takornariat tikittut kisimik nuannaarutigineqanngillat. Umiarsuarmi allakajaanik aamma useqarluni. Tassa nioqqutissanik pajummat innuttaasut naatitanik allanillu pisarnermit nutaartugassaqaliarnerusut alutorsaateqaat. Umiarsuaq takornariartaat aamma sikusiutaasoq Lee Commandant Chacot Ponantimeersoq tikimmat innuttaasut nioqqutissanik assartuinermi ikiuuteqataasut takuneqarsinnaavoq. Umiarsuarmi KNI A/S Royal Arctic Lineilu suleqatigalugit nioqqutissanik pajuppoq. Siornali pilersaarutit aallartissimasut Royal Arctic Line Facebookikkut saqqummiussaani allaqqavoq. RAL-immi Tasiilamut umiarsuarmik ukiumut siullermik umiarsuaqartitsisarnera nalinginnaasumik juunip aallartilaarnerani pisaraluarpoq. Nioqqutissallu amerlanerpaat nungoreersimasut Dorthea Ignatiusenip oqaatigaa. Innuttaasullu aatsaat taama pajunneqaramik alutorsarput. Aatsaat siullerpaamik taamatut tikisitsivoq naatitani. Alutornarpoq, qujanarlunilu. Umiarsuaq takornariartaat Tasiilamuinnaq pajussanngilaq, RAL-immi Ittoqqortoormiinut nioqqutissanik juulip naalernerani pajulluni tikinnginnerani takornariartaat marloriarluni tikissinnaanissaa naatsorsuutigineqartoq RAL-ip Facebookimi quppernermini allaaseraa. Qanorooq maanga naanialissavarput, uanili kanalimiiginnaruit marlunngornikkut sisamanngornikkullu aallakaatittagarput, Illeq Stine Skifte saqqummiisoralugu aallakaatinneqartoq tassuugu isiginnaarsinnaavat. Uagut aqagu Qanoroortitseqqikkumaarpugut, unnuk atorluarisiuk.